Ekindi kyakabiri, tubanze tugambe aha nono. Noyemerera bakugira ngu oyebembeirwe nari oriho maraika, naiwe oroota ente ogira oti ndiho kariisa. Kwonka sente zoona ebi orikupuraninga byona, tokapuraningayo kugira kugira oti kandonde ente ngite omuka ntandikireho ahabw'okuba maraika wangye n'omuriisa. Ekyo tokakikoraga. Oyenda ngu ogure akaporooti Kampala obanze oyombekye. Obu waayombeka, waayombekyera maraika waawe nari ori aha self interest oriyo nookorera omubiri? Noobaasa ota kukorera omubiri otakoreire mwoyo kandi noomanya ngu omwoyo nigutegyeka omubiri? Ezo nizo nono za bakama b'ensi hati twagaruka aha nono. Obusingye ab'eishe-emwe. Oyebembeirwe maraika nari nooreeba engyegye nooreeba ebyanzi. Kwonka iwe oiha January ota Desemba otakakwataga tute ngu waatugira ngu waatunywa, otaaha ahari soda, otaaha ahari biya, otaaha ahari juyisi, otaaha aha bintu nk'ebyo. Ori aha nono z'obwa Ruhanga nari noogaburira omubiri ogwo ogwakureebize? Ogurikukusaasa, ogurikuza kufa n'okutsigaho okatsigaho. Ekirikumanyisa tori ha nono z'obwa Ruhanga. Ekirikumanyisa you abandon your Holy Spirit. Obusingye.